Бүгүн Ил Түмэн 14 уочарата суох мунньаҕа ыытылынна. Парламентарийдар быйылгы бастакы мунньахтарыгар сүрүннээн социальнай хайысхалаах боппуруостар көрүлүннүлэр. Бу туһунан Александра Хлопкова кэпсиир. Саха сиригэр уопсайа 174 тыһыынча киһи араас социальнай өҥөнөн туһанар. Онон бүтүн дойдуга бу хайысханы баһылааһыҥҥа нэһилиэнньэ кыаммат араҥатыгар көмөнү оҥорууга республика бары регионнартан инники сылдьар. Билигин 110 тыһыынча киһи биһиэхэ үлэ ветерана буолаллар. Атын регионнарга биһи холу биирдии мөлүйүөннээх регионнар аахтахпытына иннэ лаппа кыра буолар. Той ханна биһи өссө аҥардас ол наҕараада эрэ баарыттан буолбакка эрэ уопсай үлэ ыстааһыттан ааҕаммыт эмиэ үлэ ветерана оҥоробут. Социальнай көмөттөн ыллаххына социальный контракт диэн баар. Холобур ити дьиэҕэ централизованнай итии иһитиҥэр холбонноххуна ол онно эмиэ холобура 19 тыһыынчаттан кыра дохуоттаах киһи холбоммут буоллаҕына ол расходтарын биһи эмиэ хабабыт. Ити курдук холобура ыллахха этэбин 9 миллиард диэн улахан сумма. Ол барыта холлоро социальнай көмөҕө. Бүгүн Ил Түмэн үс социальнай суолталаах сокуону бигэргэттэ. Нэһилиэнньэ дохуотуттан көрөн социальнай өҥөнү босхо оҥоруу кээмэйэ уларыйда. Дойду правительствота биэһэн өҥөнү испиэһэккэ киллэрбит буоллаҕына, Саха сиригэр манна эбии 60 араас көмө киирдэ. Социальнай өҥөнү ылар дьоннор тугун көрүҥнэрин быһаарарбытыгар киһи төһө расходтаах буолуон ааҕаннар билигин республикаҕа прожиточный минимумут 12 тыһыынча мөһө курдук. Ол буолаҕына улаатта, 19 тыһыынчаттан тахха буолла. Социальнай харалта категориятыгар сокуону оҥорооччулар инбэлиит оҕолоох ыалы чопчу олорор сирэ үлэтэ суох, тииймэт-түгэммэт олохтоох дьону киллэрдилэр. Социальнай харалтаҕа наадыйан көмө көрдөспүт хас биирдии киһиэхэ анал программа оҥоһуллуо. Өҥөнү оҥоруу дьиэҕэ, стационарга уонна стационар аҥардаах диэн үс көрүҥнээх буолуо. Социальнай обслуживаниеҕа реформа барар. Ол аата поставщики социальных услуг диэҥҥэ улаханнык кэҥээн, государственнай тэрилтэлэри кытта тэҥҥэ социально ориентированный некоммерческай организациялар киирэллэр, социальнай предпринимателлэр киирэллэр. Маны тэҥэ парламентарийдар оҕо быраабын туһунан уонна государство бас билиитин муниципальнай бас билиигэ биэрии, нэһилиэктэр территорияларын тупсарыы туһунан сокуон баралларын бастакы ааҕыыга дьүүллэстилэр. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.